Ministru Negósiu Estranjeiru ASEAN, Ministru Negósiu Estranjeiru Malázia, Honoravel Dato Seri Utama Haji Mohd bin Haji Hassan, anunsia adezaun formál Timor-Leste ba ASEAN sei akontese iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé Timor Post asesu iha pájina Facebook MNEK, kinta-feira ne'e, durante sesaun retiru fexada, Ministru Negósiu Estranjeiru ASEAN fó sai katak, iha Simeira Xefe Estadu no Xefe Governu ba dala 47, ne'ebé sei realiza iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste ofisialmente sei adere ba ASEAN. Deklarasaun ne'e transmite husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hafoin partisipa iha retiru fexada ne'ebé lidera husi Ministru Negósiu Estranjeiru Malázia, atuál Prezidente ASEAN 2025, Honoravel Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, iha Sentru Konvensaun Kuala Lumpur, Malázia. Iha komunikadu ne'e, Ministru Bendito dehan, polémika kona-ba pozisaun Myanmar nian sei la fó impaktu ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, tuir desizaun ne'ebé foti ona husi líder sira iha Simeira ASEAN ba dala 46, iha fulan Maiu liubá, ne'e mak desizaun finál no tenke kumpre. Enkuantu reprezentante husi Myanmar, ne'ebé marka prezensa iha retiru ne'e, deklara, sira la blokeia Timor-Leste tama ASEAN, maibé sira husu ba MNEK Timor-Leste atu hakerek karta ba MNEK Myanmar, hodi retira nasaun rua nia kooperasaun bilaterál. Ami sei kumpre liuhusi prosedimentu internu kona-ba desizaun ne'ebé ligasaun ba Timor-Leste nia situasaun. Delegasaun Myanmar husi MNEK Timor-Leste hakerek karta ida ba sira-nia MNEK iha Myanmar, atu reforsa tan ita-nia kooperasaun no boa vontade atu servisu hamutuk ba futuru, sita iha komunikadu ne'e. Nune'e mós Ministru Negósiu Estranjeiru Singapura, Vivian Balakrishnan, foti kestaun ne'e ho sériu tebes, hodi subliña kona-ba impaktu integrasaun rejionál no situasaun Timor-Leste nian iha rejiaun, inklui aspetu relasaun kulturál no relasaun entre ema ho ema. Ministru Vivian Balakrishnan mós ko'alia ho sériu, labele tan de'it prinsípiu la interferénsia husi nasaun ida ne'ebé dala ruma tanba kestaun umanitáriu ou demokrátiku no direitu nian sai fali hanesan reféen ida, blokeia Timor-Leste ninia kandidatura ba ASEAN. No hafoin de remata enkontru ministeriál ASEAN nian, Ministru Bendito Freitas deklara, nia sei hakerek ninia karta ba omólogu, Ministru Negósiu Estranjeiru Myanmar, liuhusi reprezentante Myanmar, hodi reforsa kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.